Go! Yay! Walang pasok bukas. May bagyo. Thank you! First day, walang pasok. Six lang. Oh, next. Happy birthday, Zoe! Next. Tapos na. Six lang. Dali, oh. Happy birthday, Zoe! Ilan? Binilang mo. Ah, dapat bibilangin mo. Baka nagaganon ka. Ulit. Ikaw na bilang. Ikaw magbilang kay ate. Bilangan mo si ate. 1, 2, 3, go. Happy birthday, Zoe! 16. Oh, next. Nash. Sabi mo, happy Mahaba, ah. Mahaba daw dun eh. Go. Go. Hoy, Nash. Sabi mo na. Nash. Sabi. Go. Dali, ah. Makikita ka ng buong mundo. Go. Nice ka. Makikita ka ng buong mundo. Happy birthday. Kanina na ganun ka na eh. Si Josh mo na. Happy birthday, Zoe! Ah! Winner! Winner! Happy Zoe! Dali, bibigyan daw ni Tito Ben ng cherry. Dali! Bibigyan daw ni Tito Jello ng 100.